Iya. Ayo mau pantun. Apa itu? Beli celana di Tanah Abang. Ah. Bagaimana tadi ceritanya, Bang? Ada encu di air hangat. Ya, lucu banget. 3, 2, 1, action! Dari kampung sampai rumah gejong, ke tanah enong, kisah raja sampai garong, semuanya cuma kita semua berkarya di dalam seni budaya, membuat orang gembira, itu juga dapat pahala. Kita semua berkarya di dalam seni budaya, main renang dan bernyanyi, membuat bersuka hati. Gue penggemar! Di sini anak-anak tuh pada cantik-cantik manis-manis. Emang kita di sini dalam rangka acara ini ya Hari Anak. Bukan, Pak. Bukan. Tapi ini program dari RCTI. Ah. Programnya Anak Indonesia, Wah. yaitu Ledak, Ledak, Dadakan. Ini semua bener-bener dadakan. Ah, Nah, luar jadi biasa. misalkan nih, Pak Nasar lagi diem duduk nih, lagi Ah. nonton. Coba Pak Nasar duduk. Ah, sini ya. Nah, Sini ya. misalkan Bang Nasar duduk. Ah. Nah, tiba-tiba dipilih sama Tuhan dipanggil gimana? Oke, langsung aja kita panggilkan pemain. Action! Mana tepuk tangannya? Waduh, semangat banget. Woi penggemar! Beli kado ke toko batik. Kenalin ayah tukang gado-gado paling cantik. Serek aja lo, serek lo. Ini gado-gado bukan sembarang gado-gado. Ini gado-gado udah dimakan sama artis luar negeri. Mau tahu gak siapa? Justin Jember, Lady Nganga, Wah. Ketek Peri, Maria Carey. Banyak yang jualan juga artis luar negeri. Ngomong-ngomong sepi banget ya ini dagangan, kagak ada yang beli. Waalaikumsalam. Bu, sendiri aja kayak uji nyali. Kalau gua uji nyali, lu penampakannya dong. Udah, yuk pada duduk, pada duduk. Nya, mana kursinya, Nya? Iya, mana kursinya, Nya? Udah duduk aja di bawah, biasa duduk di bawah lo. Nya, pesen gado-gado satu ya. Oke, pesen gado-gado satu. Bumbunya mau yang kasar, sedang apa yang halus nih? Bedanya apa, Po? Beda dari cara nguleknya. Kalau kasar, Po. Ah, iya. Kalau kasar, aye ulek pakai goyang itu. Wih. Goyang itu segala. Banyak banget, Po, goyang. Kalau yang sedang. Kalau yang sedang, aye goyang pakai goyang ngebor. Wih. Wah, Wah, Pok, Pok. Iya. Tadi yang kasar sama sedeng. Nah, yang halus nih pakai goyang apa? Ah, kagak pakai goyang. Hah? Terus pakai apaan, Pok? Aye kunyah aja, terus aye lepe, pakai segala macam. Halo, apa kabar, brother? Apa kabar juga lo, Keder? Kok keder? Kalau keder nanti kita puyeng. Keder, lihat deh sepatu gue baru. Penggemar. Sepatu gue bagus apa kagak? Bagus. Wah, awalnya sepatu ayah ini dari luar negeri. Bisa nyala. Tuh, nyala kan? Ah, Pok, itu mah di pasar ular juga banyak. Mana luar negeri. Ya, hari gini masih pakai sendal. Aduh. Ngemeng-ngemeng tuh sepatu emang ada PLN-nya. Tapi tetap nyala. Iya, ah. Udah. Nah, Lu pada ngomong mulu lo. Cerewet banget lo. Waduh. Nih makan nih gado-gado. Pade. Ya Allah, Po. Mana jangan dilihatin, Po. Ceritanya gaduh-gaduh ceritanya. Jangan dilihatin. Ya, kita pulang dulu ya, datang, Po. Nya, Nya, dengerin gak tuh Nya, kata mereka. Masa ayo pakai sendal jepitnya? Yang keren kayaknya. Udah untung lo pakai sendal. Eh, gue bilangin sama lu ya, walaupun tuh sendal jepit, tapi tuh warisan babe lu. Hah? Warisan? Mana adanya warisan sendal jepitnya? Mana ada? Pokoknya Ae nggak mau taunya. Ae pengen beli sepatu. Nya jual ke apa? Kedai kalau perlu, rumah kalau perlu. Kesel aku. Bang, Iya. Ae mau pantun. Apa itu? Beli celana di Tanah Abang. Ah. Bagaimana tadi ceritanya, Bang? Ada encu di air hangat. Ya, lucu banget. 3, 2, 1, action! Woi penggemar! Anget-anget buah pepaya. Malang banget nasib ayah. Udah suami meninggal gara-gara lupa napas. Pak! Pak! Tanu nih, Pak. Hai. Ibu Peri. Oh. Woi penggemar! Si Ucok beli ikan teri, cocok emang dia jadi peri. Tapi bentar deh. Nih orang ada sayapnya kayak capung kebon. Bu Peri, tolong aja dong Bu Peri. Nih dagangan ulekan kagak laku-laku nih Bu Peri. Ayo dong. Ayo. Iya, habisnya aku mau bantu kamu, tapi aku takut. Oh iya Bu Peri, kenapa takutnya Bu Peri? Bu Peri takut ditelen kamu. Iya, kamu ada masalah apa? Ini sulap biar jadi laku gitu. Aku kan pengen tahu mantra Bu Peri kayak gimana sih? Aku punya mantranya. Apa? Ikutin ya. Bim salabim jadi apa? Prak prak prak. Ayo coba ikut. 1, 2, 3. Bim salabim jadi apa? Prak, prak, prak. Cakep. Mama apaan begitu? Lu kira mau sulap Pak Tarno lo? Udah, daripada gua ngelayanin lu, mendingan gua jual ulekan lagi. Ulekan, ulekan. Ulekan. Ulekan, ulekan. Lu nyanyi apa kesambet? Gue rapper. Ya udah kalau rapper makan sono. Lapar, Po. Lupa gue jadi peri. Lapar, Po. Dek, beli ulekannya dong, Dek. Ini ulekan gaul, Dek. Bisa jadi DJ. Wih, jatuh. Bisa jadi iPad. Bisa jadi tongsis. Apa aja bisa, Dek. Ogah, masa anak gaul suruh beli ulekan? Suatu dari sorry. Kalau emang lu anak rapper, coba lu nge-rap gimana? Wah, nantangin lu. Nantangin. Oke lu, gue pakai kacamata dulu. Pak, Oh, mau pijit dia. Pak, Tukang pijit. Pak. Iya. Aku kapan ngomongnya? Aku mules nih. Ntar dulu, gue dulu, gue dulu, gue dulu. Hei, hei yang pakai baju merah, sombong, ayo bongkar mobil, ayo bil, bilang aja, ayo ja, jatuh cinta, ayo ta, tahun baru, ayo ru, rumah gedong, ayo dong, don, don. Oh, udah. Nge-rap apaan kayak begitu lu mah bukan nge-rap. Aku juga bisa nge-rap. Ngerepotin. Woi penggemar. Sekarang kita coba sama Ibu Peri. Ibu Peri kan bisa segala macam. Coba Ibu Peri nge-rap. Ini aku contohin. Gimana? Penggemar. Pengamat. Marsyanda bisa nge-rap loh. Tapi aku mau jualan dulu kali aja ada yang beli lagi. Waduh. Mister, Yeah. beli ulekan ini, Mister. Ini Mister ulekan dari batu asli, Mister. What? Olekan? I don't like olekan. Pakai segala ngomong bahasa Arab lagi. Bahasa Inggris, Pak. Peri, bahasa Inggrisnya ulekan bagus apa? Oh, ada Bluetooth tuh. Mister, Mister, ada Bluetooth, Bluetooth. What are you saying? I don't like you. I don't like you. Oh, siapa I yang suka don't sama lu like juga? this. Oh iya. Ya tapi Mister, beli ya Mister ya. No, no, no. It's not cool. Bang, Mister. Om Bule, beli tuh ulekannya. Iya. Kasian, bilang. Kasihan, baru sepatu. Ah, aku bantu empok itu ah. Aku sihir ulekannya. Ah, aku bantuin empok itu ah. Sini, Pok. Bagus, bagus. Bim salah bim jadi apa? Wah. Pulang, belum rame. Bim salah bim jadi apa? Semoga laku. Wow. It is mine. Gue juga mau, gue juga mau. Gue duluan, gue duluan. Rebutan aja lu, mendingan rebutin gue. Udah nih, jadi ulekannya udah laku nih sekarang. Saya bayarin. Oh, orang bule nih yang bayarin. Oh. Juta. Wih, sejuta. Ketelet. Hebat banget kok. Wah. Ayo dapat 1 juta. Kepala ayah terlalu terfosil. Kepala ayah cenat cenut cenat. Ya, Ya Allah. Bibir ayah juga cenat cenut. ya. Ya, dia bisa. Aduh, bagaimana dong urusan ini? Apa kita gotong aja? Peri, bagaimana dia pingsan? Nah, Nyak Juleha pun pingsan. Mana kameranya? Itu yang nyala. Nah, bagaimana kelanjutannya? Tetap di Ledak! Ledak!